Oke, kita boleh mulakan surah As-Sajdah. As-Sajdah. Mulai daripada ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Aiza, adakah apabila dolalna, telah lenyap kami, fil ardi, di bumi, A'inna, adakah bahawasanya kami, lafi, sungguh dalam, khalqin, ciptaan, jadid, yang baru. Bal, bahkan, hum, mereka, biliqa'i, dengan pertemuan, Rabbihim, Tuhan mereka, kafirun, orang-orang yang kafir. Ayat 11. Qul, katakanlah oleh engkau, ya tawaffakum, ia wafatkan akan kamu, ia wafatkan akan kamu, malakul mauti, oleh malaikat maut. Allazi, yang, wukila, telah diwakilkan ia, bikum, untuk kamu. Summa, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, saya masuk mula. Surah As-Sajdah, ayat 10. Wa qalu, dan telah berkata mereka, mereka orang-orang kafir. Dia berkata, orang-orang kafir Mekah, atau orang-orang yang disebut mengingkari hari kebangkitan. Mereka kata, aiza dolalna fil ardi, adakah apabila telah lenyap kami di bumi, maksudnya bila kami sudah mati, dah lenyap di bumi, dah hancur jadi tanah. A'inna lafi khalqin jadid, adakah bahawasanya kami sungguh dalam ciptaan yang baru, ya, kami akan dibangkitkan semula, ya, dalam keadaan yang baru. Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bahkan mereka dengan pertemuan Tuhan mereka orang-orang yang kafir. Maksudnya kafir ini tak percaya. Jadi mereka tak percaya dengan pertemuan dengan Tuhan mereka. Jadi dia tak percaya. Sedangkan dakwah Nabi, salah satu, ya, ajarannya ialah suruh percaya adanya hari kebangkitan.
Dan itulah salah satu yang diterangkan oleh Rasul, bahawa ada satu kehidupan baru sesudah mati. Oh, mereka tak percaya. Dia anggap bahawa kalau sudah mati, jadi tanah, hancur, tak ada apa-apa lagi. Anggapan mereka macam itu. Sebenarnya tidak. Ia pasti akan berlaku suatu ciptaan baru. Tetapi orang-orang kafir tetap tidak mempercayainya. Terpulanglah kepada mereka, dia tak percaya. Kita diajarkan untuk mempercayai hal itu, dan kita yakin dengan pertemuan Allah ini. Baik, Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada mereka yang mengingkari hari kebangkitan, yatawaffakum malakul maut, ia wafatkan akan kamu oleh malaikat maut, allazi wukila bikum, yang telah diwakilkan ia untuk kamu. Jadi Allah telah mewakilkan, ada malakul maut atau malaikatul maut, malaikat maut yang mencabut nyawa, yang Allah sudah wakilkan malaikat maut ini untuk mematikan kamu atau mewafatkan kamu. Dulu malaikatul maut ini, waktu Allah beri tugas kepadanya untuk mencabut nyawa makhluk ini, dia menolak. Bukan menolak itu dia mengingkari perintah Tuhan, tidak. Dia hanya takut nanti makhlukmu akan mengutuk aku. Ini sebab malaikat mautlah punya pasal. Ini punca malaikat mautlah aku mati. Jadi dia takut bahawa makhluk Allah ini akan mengutuknya. Jadi Allah kata, atau Allah berfirman, jangan takut, aku akan beri sebab musababnya. Dia tidak akan mengutukmu, dia akan mengatakan sebab musabab. Maka benarlah, sampai sekarang ternyata bila mati saja orang akan tanya apa sebab dia mati. Dia tak kata malaikat mau cabut nyawa, tak. Tapi orang akan tanya apa sebab dia mati, sakit apa. Kadang sebab dia sakit itu, sakit ini, sebab dia terjatuh, sebab dia aksiden, sebab dia dan bagai-bagai sebab. Sampai doktor pun ditugaskan untuk meletakkan atau mengesahkan seseorang mati dengan meletakkan sebab. Sampai tak adalah, maknanya kematian itu tak diletak sebab. Paling last sekali pun dikatakan sebab tua. Tua tapi tak sakit, tak ada sakit itu, sakit ini. Tapi dia kerana dia dah sudah lanjut usia, letaklah sebab tua. Itu sebab itu manusia atau makhluk Allah Ta'ala ini tidak mengutuk malaikat maut, malaikat yang mencabut nyawa, sebab Allah sudah letakkan sebab. Jadi malaikat ini pun fahamlah dengan titah itu. Summa ila rabbikum turja'un, kemudian kepada Tuhan kamu, kamu dikembalikan. Akhirnya kepada Allah juga kamu akan kembali. Biarlah kepada mereka yang tidak mau percaya tentang hari kebangkitan. Tapi kita sudah diajar untuk mempercayai hari kebangkitan itu. Baik, sambung lagi ayat yang selanjutnya, yaitu ayat 12. Walau dan jikalau.
Taro engkau lihat is di waktu al-mujrimuna, orang-orang yang berdosa. Nakisu, orang-orang yang menundukkan. Ru'usihim, kepala-kepala mereka. Indah, di sisi Rabbihim, Tuhan mereka. Rabbana, wahai Tuhan kami, absorna, telah melihat kami. Wasami'na, dan telah mendengar kami. Farji'na, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami. Maka kembalikanlah oleh engkau akan kami. Na'mal, kami beramal. Solihah, akan amal soleh. Inna, sesungguhnya kami, muqinun, orang-orang yang yakin. Ayat 13 ni. Ayat 13. Baik, saya semula ayat 13. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Dan jikalau engkau lihat di waktu orang-orang yang berdosa, orang-orang yang menundukkan kepala-kepala mereka, 'inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Besok pada hari kiamat, orang-orang yang berdosa tak berani nak mendongak. Dia tunduk sehina-hinanya, semalu-malunya, ya, sebagai orang yang, ya, menyesal tak sudah. Tunduk setunduk-tunduknya. Dia kata apa? Rabbana absorna wa sami'na, wahai Tuhan kami, telah melihat kami. Maknanya yang dulu dia tak percaya hari kebangkitan, sekarang dia sudah lihat. Wa sami'na, dan telah mendengar kami. Yang dulu dia dustakan Rasul, sekarang dia sudah dengar dan membenarkan Rasul. Dulu kat dunia dia tak percaya cakap Rasul. Ya, sekarang dua perkara, dia dah lihat hari kebangkitan. Dia dah dengar apa yang dicakap Rasul itu adalah benar. Farji'na na'mal solihah, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami. Maksudnya, kembali di sini, kembali ke mana? Ke dunia. Ya, dia minta kepada Allah, ya, supaya Allah dapat kembalikan balik ke dunia. Dia minta. Ya, farji'na, maka kembalikanlah oleh engkau akan kami. Maksudnya, wahai Allah, kembalikanlah kami balik ke dunia. Na'mal solihah, ya, kami beramal akan amal yang soleh. Mana dia nak beramal soleh? Inna muqinun, sesungguhnya kami orang-orang yang yakin.
Maknanya sekarang kami sudah yakin. Kembalikanlah kami ke dunia untuk kami beramal soleh. Nampak? Di dunia dia tak terfikir hal ini. Besok di akhirat, setelah mereka lihat sendiri, dengar sendiri kebenaran para rasul, pada masa itu menyesal tak ada sudah. Dia nak minta supaya kalau dapat dikembalikan ke dunia, dia nak beramal soleh. Sebab dia dah benar-benar yakin, percaya. Sekarang yang kita imani, yang kita percayai, yang kita yakini, kita belum dapat rasai. Macam contohnya hari kebangkitan, hari perhitungan di mahsyar. Kita hanya yakin, kita tak dapat rasai. Ini orang kafir nak rasai dulu, baru dia nak yakin, tak ada erti lah. Baik, sambung lagi. Walau dan jikalau. Ayat selanjutnya, ayat 13. Walau dan jikalau. Syi'na telah berkendak kami. Dan jikalau Syi'na telah berkendak kami, la'ataina, nescaya telah kami berikan. La'ataina, nescaya telah kami berikan. Kulla nafsin, akan tiap-tiap diri. Hudaha, akan petunjuknya. Walakin, dan tetapi, hakko, telah patut ia. Telah patut ia. Al-qaulu, oleh perkataan. Minni, daripadaku. La'amla'anna, sungguh aku mesti penuhkan. Sungguh aku mesti penuhkan. Jahannama, neraka Jahannam. Minal jinnati, daripada jin. Wan nasi, dan manusia. Ajma'in, semuanya. Semak semula ayat 13. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Dan jikalau telah berkendak kami, nescaya telah kami berikan akan tiap-tiap diri petunjuknya. Maksudnya apa? Kalau Allah mahu, semua manusia dapat petunjuk, dapat hidayah. Semua tunduk macam mana para malaikat, taat seperti malaikat. Kalau Allah mahu, itu dikatakan di sini. Kalau Allah mahu, Allah boleh bagi semua manusia
hidayah. Tak ada yang jahat, semua baik. Tak ada yang sesat, melainkan semua di jalan yang lurus. Walakin, dan tetapi, haqqal qawlu minni, telah patut ia oleh perkataan daripadaku. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Firman Allah katanya, sungguh aku mesti penuhkan neraka jahanam daripada jin dan manusia semuanya. Ya. Allah berfirman demikian, ya, bahawa Allah akan penuhkan neraka jahanam daripada jin dan manusia yang kufur, yang mengikut jalan iblis atau jalan syaitan, ya, akan memenuhi, ya, neraka jahanam. Itulah, ya, yang dikatakan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu Allah datangkan Rasul, dan tiap manusia pula Allah berikan akal. Akal inilah yang dapat membezakan mana putih, mana hitam, ya, mana petunjuk, mana kesesatan. Ya, patutnya akal itu boleh, ya, memikirkan, ya, dan menilai, ya, mana yang baik, mana yang buruk. Tapi tidak. Manusia lebih suka kepada yang buruk, yang hitam, dan mencela, ya, segala kebenaran yang dibawa oleh Rasulnya. Maka memang patutlah kalau Allah katakan, ya, aku akan penuhkan neraka jahanam ini daripada golongan jin dan manusia. Neraka jahanam akan penuh sesak dengan, ya, manusia dan jin. Ya. Baik, sama lagi ayat dan seterusnya, ayat 14. Fazuku, maka rasakanlah olehmu. Maka rasakanlah olehmu. Bima, dengan apa yang. Dengan apa yang nasitum telah melupakan kamu. Nasi ni fi'il madi. Kalau ia telah melupakan ia, nasia. Nasia, ya, itu telah melupakan ia. Ya. Kalau kamu, nasitum. Kalau kami, nasina. Jadi ya tu, ya, asalnya nasia, huruf mutal akhir. Ya. Baik, sambung. Liqa'a, akan pertemuan. Yaumikum, hari kamu. Haza, ini. Inna, sesungguhnya kami. Nasinakum, kami melupakan akan kamu. Nanti, ya. Ini madi, ya, sorry. Madi, bukan mudhari, ya. Nasinakum. Tadi nasitum. Ini nasina. Jadi terjemahkannya, sesungguhnya kami nasinakum telah melupakan kami akan kamu. Telah melupakan kami akan kamu. Wazuku, dan rasakanlah olehmu. Azabal khuldi, akan azab yang kekal.
bima dengan sebab apa yang. Dengan sebab apa yang. Kuntum adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula. Ayat 14. Fazuku bima nasitum liqa ayaumikum haza. Maka rasakanlah olehnya dengan apa yang telah melupakan kamu akan pertemuan hari kamu ini. Hari kamu ini hari akhirat, hari mahsyar. Dia lupakan waktu di dunia. Bukan saja lupakan, tetapi tak yakin pun dengan adanya hari kebangkitan itu. Jadi sekarang kamu rasakanlah, rasakanlah azab dengan apa yang kamu sudah lupakan hari kamu ini. Maknanya besok di mahsyar, hari kebangkitan itu, belum neraka lagi. Pada hari kebangkitan itu sendiri sudah merasai azab. Inna nasinakum, sesungguhnya kami, kata Allah, telah melupakan kami akan kamu. Besok di sana Allah akan melupakan mereka yang mana dimasukkan dalam neraka Allah. Allah lupakan mereka. Jadi begitulah manusia-manusia yang melupakan hari akhirat. Besok di sana mereka tinggal dalam azab dengan tidak diambil tahu oleh Allah SWT. Allah lupakan mereka. Fazuku azabal khuldi bima kuntum ta'malun. Dan rasakanlah olehmu akan azab yang kekal dengan sebab apa yang adalah kamu kerjakan. Mana rasailah azab yang kekal yang disebabkan kamu kerjakan kekufuran dan kedustaan di dunia dulu. Sama lagi, innama, ayat selanjutnya, ayat 15. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yu'minu, ia beriman. Yu'minu, ia beriman. Bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Allazina, oleh orang-orang yang iza, apabila zukiru, telah diingatkan mereka, biha, dengannya, kharru, telah tersungkur mereka. Telah tersungkur mereka. Sujadan, berkeadaan orang-orang yang sujud. Wasabbahu,
dan telah bertasbih mereka. Bihamdi dengan memuji, Rabbihim Tuhan mereka. Wahum walhal mereka la yastakbirun, tidak mereka sombong. Baik, sama semula ayat 15. Innama, sesungguhnya tidak lain, yu'minu, ia beriman, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Allazina, ialah orang-orang yang iza zuk, sungguh tidak lain ia beriman dengan ayat kami. Allazina tadi oleh orang-orang yang ialah, bukan oleh, ialah orang-orang yang, terjemahkan. Allazina, ialah orang-orang yang iza zukiru biha, apabila telah diingatkan mereka dengannya. Dengannya balik kepada ayat-ayat Allah. Maknanya, orang yang beriman dengan ayat-ayat Allah ialah orang-orang yang apabila diingatkan dengan ayat Allah, kharru, telah tersungkur mereka, sujadan, berkeadaan orang-orang yang sujud, wasabbahu, dan telah bertasbih mereka, bihamdi rabbihim, dengan memuji Tuhan mereka, wahum la yastakbirun, walhal mereka tidak mereka sombong. Di sini ada tanda macam masjid. Ini biasa dalam Quran kita akan jumpa resam Utsmani, dia akan letak tanda masjid. Itu menunjukkan ayat yang kita boleh sujud bila sampai kepada ayat ini. Dan sujud kalau dalam solat, kita baca surah ini dalam solat, semana di masjid-masjid kalau pagi Jumaat, kebanyakan masjid, kalau pagi Jumaat dia baca surah As-Sajdah ini. Bila sampai saja kepada wahum la yastakbirun, mereka terus tersungkur sujud. Tak ada rukuk, terus sujud. Sujud tadi bolehlah baca sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa saqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwati. Kalau tak boleh baca tu, baca biasa yang kita baca dalam sujud. Kita baca semua dalam sujud, bacalah tu. Kemudian tak terus bangun, tak ada duduk tayar awal, tak ada, terus bangun, dan sambung surah, bukan rakaat kedua, sambung surah lagi. Contohnya surah mana? Depannya tatajapa, baca tatajapa ni junubuhum, bacalah sampai mana-mana. Kemudian kadang setengah imam dia akan baca sampai habis. Tajapa ni baca sampai habis, sampai habis surah lah, maknanya muntazirun, habis surah dia pun rukuk. Kemudian rukuk, sujud, bangun lagi, baru rakaat kedua. Rakaat kedua dia baca Fatihah, kemudian baca surah. Kadang dia baca surah Muluk, Tabarakallazi, kadang surah Muzammil, tapi terkadang panjang sangat. Bila panjang sangat tu, orang-orang yang nak pergi kerja ni, yang menumpang-numpang solat nak pergi kerja, dah risau. Sebab imam dia baca surah terlampau panjang. Tapi sebenarnya surah ini boleh dijadikan sebagai 2 rakaat.
Satu surah ni boleh jadikan 2 rakaat. Macam mana 2 rakaat? Sampai la yastakbirun, kita pun rukuk, kita pun sujud terus, sujud terus sujud. Bukan. Kemudian sambung dah sujud, bangun balik, sambung tatajapa. Tatajapa ni kita boleh berhenti sampai ayat 22. Boleh buat nota ayat 22. Kemudian dah habis ayat 22 tu, muntakimun, kita pun rukuk, sujud, kemudian bangun lagi. Bila bangun baca surah Fatihah. Lepas surah Fatihah baca yang rakaat kedua, baca walaqad ataina ayat 23 sampai habis. Jadi tak panjang sangatlah. Satu surah untuk 2 rakaat. Tapi setengah imam kadang baca rakaat kedua tu sampai habis. Satu rakaat tu sampai habis surah ni. Kemudian surah kedua disambung dengan surah Al-Ataka 'alal insan. Jadi kadang kesian lah. Kalau masjid-masjid itu tepi jalan, ramai orang nak menumpang, orang nak pergi kerja pula. Memang kalang kabut lah. Waktu dah lewat, memang kalang kabut. Jadi imam ni nak kena pandailah, jangan syok sendiri. Okey, kita sambung lagi ayat yang ke-16. Tatajapa. Sambung ayat yang ke-16. Tatajapa, telah terangkat ia. Bracket menjauhkan. Dalam bracket menjauhkan. Junubuhum, rusuk-rusuk mereka. Dari madoji, tempat-tempat baring. Yada'una, mereka menyeru. Rabbahum, akan Tuhan mereka. Khaufan, keadaan takut. Wa tama'an, dan harap. Wa mimma, dan daripada apa yang. Razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka. Yunfikun, mereka belanjakan. Biasa mas mula. Tatajapa junubuhum anil madaji, telah terangkat ia oleh rusuk-rusuk mereka. Dari anil madaji, dari tempat-tempat baring. Maksudnya apa? Maksudnya bangun daripada tempat tidur.
ya, terangkat rusuk, mana kita punya dada terangkat daripada tempat tidur, bangun. Maknanya bangun tadi dengan mendirikan solat. Yad'una rabbahum, mereka menyeru akan Tuhan mereka. Khaufan, keadaan takut, wa tama'an, dan harap. Maknanya dia bangun, dia solat malam, atau ditafsirkan sebagai solat tahajud. Maknanya kita renggangkan diri kita daripada tempat tidur, ya, kerana bangun nak menunaikan solat sunat tahajud, ya. Dengan keadaan takut dan harap. Takut ni ialah takut azab Allah. Takut azab Allah pun neraka. Wa tama'an, dan harap. Harap ni ialah harap rahmat Allah. Rahmat Allah pun syurga. Ya. Jadi sebab itu tidak salah kalau seseorang itu dia beribadat kerana dia nak mengharapkan syurga Allah. Sebab Allah menjanjikan syurga. Jadi dia beribadat nak mengharapkan syurga Allah. Ya, sebenarnya tidak salah mengikut tafsir dia. Ya. Tapi setengah, ya, orang-orang yang menganggap dirinya ahli sufi, ya, kononnya ahli sufi, yang mereka kata, oh itu tak ikhlas, ya, kita solat, kita ibadat ni, ya, tak payah nak mengharapkan syurga, kita mengharapkan kita ibadat kerana Allah sahaja, tak payah mengharapkan syurga, tak payah minta syurga, ya. Itu tak ikhlas. Sebenarnya cakap itu, ya, tidak, ya, tidak benar, ya, cakap yang sedemikian. Sebab, ya, cakap itu sudah menyalahi Quran dan menyalahi hadis Rasul. Dalam Quran kita boleh mengharapkan rahmat Allah tama'an, sedangkan tafsiran rahmat Allah itu ialah surga. Ini tak ada salah. Dalam hadis pun, ya, Nabi suruh kita minta, ya, surga Allah, ya. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya, wahai Allah, ya, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami mohon kepadamu keredaanmu dan surgamu. Kan minta surga, Nabi ajar. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya, dan kami berlindung denganmu daripada kemurkaanmu dan neraka. Jadi, ya, yang selalu, ya, kita baca, ya, perkataan itu hadis Nabi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ini, ya, khaufan wa tama'an. Itulah tafsirannya. Khaufan wa tama'an. Kita takut akan azab Allah, yaitu neraka Allah. Kita harap akan rahmat Allah, yaitu syurga Allah. Ya. Tak ada salahnya, ya. Yang dikatakan, ya, tidak ikhlas kita beribadat kepada Allah ialah menunjuk-nunjuk, ya. Kita beribadat ni menunjuk-nunjuk kepada manusia, seperti orang-orang munafik, ya. Mereka kalau nak beribadat, mereka nak menunjuk-nunjuk, ya. Itu yang kadang, ya, sukar kita nak, ya, berbuat ikhlas. Sebab apa? Ya, syaitan ni selalu, ya, mengapi-apikan, mengipas-ngipas kita, sehingga kita kadang, ya, tidak dapat nak berlaku ikhlas dalam beribadat, ya. Kadang kita nak pergi haji pun, kita nak bagi tahu semua orang kita nak pergi haji. Kenapa kita nak perlu bagi tahu semua orang? Kan haji itu ibadat. Kenapa nak perlu bagi tahu semua orang? Setiap kali kita jumpa orang, kita nak bagi tahu.
yang kita nak pergi haji. Tak perlulah, sebab ya haji itu ibadat. Ya? Tak perlulah nak dicanang-canangkan. Yang kita perlu bagi tahu orang yang dia penting-penting ya dalam ya, keluarga kita, ya. Kita kena maklumkan seperti mana kita juga berwasiat, ya. Macam tu. Jadi ya, macam kita nak solat, contohnya solat kan ibadat. Ya, setiap solat kita bagi tahu ya dekat WhatsApp kita, jom solat, ya. Kita bagi tahu, ya. Aku nak solat, jom solat, ya. Jadi ya kita ya, nak memberitahu setiap nak solat, nak puasa ya, kepada orang-orang. Ini ya nanti dikhawatiri ya kita sudah riak. Bila riak, ya dah tak ada ikhlas. Ini yang kadang kita tak faham. Itu dikatakan kadang haji ni belanja dia besar, tapi terkadang dah tertanam sifat riak. Ya, belanja besar kadang hangus. Ya, pahala kita hangus disebab kita riak. Ya. Berbangga-bangga yang kita ya dapat supaya dia dapat diketahui yang kita ini ya sudah haji. Ya. Walaupun hajinya tak sempurna, jadi kita megah apalagi dipanggil kita haji. Jadi ya, hal-hal macam inilah yang merosakkan kita punya ibadat. Ramai yang tak faham lagi, ya. Baik, kemudian sambungannya wa mimma razaqnahum yunfikun, dan daripada apa yang telah merezekikan kami akan mereka belanjakan. Maknanya sifatnya dia tidak kedekut, tidak bakhil. Ya, dia membelanjakan rezeki yang Allah berikan. Ya, sebab ya kita membelanjakan, berinfak bukan artinya membawa kita rugi, ya, membawa kita miskin. Tidak, ya. Allah akan ganti ya, kepada yang lebih baik. Inilah janji Allah Ta'ala, ya. Tidak akan miskin orang yang suka bersedekah. Jadi ya, hal ini ya adalah sifat mulia. Pertama, ya, bangun ya pada waktu malam, keadaan orang tidur, ya. Jadi dalam keadaan itu ya kita beribadat. Kadang ialah ada masa-masa kadang bekerja dan sebagainya, kadang tak sempat untuk melakukan ibadat waktu malam. Tapi kadang sampai satu ketika kita kekosongan, jiwa kita kosong ya, pada masa itu ya, bila kita bangun waktu malam, kita buat solat tahajud ya, berapa rakaat, 8 rakaat ya, dengan keadaan yang kita rela hati, bukan macam terpaksa, tergesa-gesa nak cepat-cepat, tapi kita dalam keadaan yang rela hati, relax ya. Buat 8 rakaat. Kemudian kita sambung witir 3 rakaat. Ya, tak lama kemudian subuh mendatang, kita pun ya solatlah sunat subuh. Kemudian ya subuh ya 2 rakaat lagi. Ya. Alangkah ya tenangnya jiwa kita. Ya. Jadi kalau itu kita dapat laksanakan, ya, sudah satu kemenangan dalam kehidupan kita. Tapi kalau kita ya belum berkesempatan, ya maka bercita-citalah, berangan-anganlah nak lakukan. InsyaAllah ya Allah akan memberikan kelapangan kepada kita dan kita akan dapat melakukannya. Ya. Baik ya, kita hari ini tak ada sorok ya. Kita sampai ayat 16 nanti. InsyaAllah akan datang kita sampai lagi ayat 17. Inilah surah Sajadah
Ya, kalau boleh diulang-ulangkan, kerana surah Sajadah ini adalah surah yang biasa dibaca ya, dalam oleh imam-imam ketika pagi Jumaat, ya. Solat subuh Jumaat biasanya ya, akan dibaca surah Sajadah dan ada sujud sajadah. Jadi kalau kita sendiri nak baca sampai ayat sajadah tu sujud, ya. Namanya apa? Sajadah kalau dalam solat. Tapi kalau kita tadarus sorang-sorang, ya, tadarus sorang-sorang, baca sorang-sorang, itu namanya tilawah. Kita alihkan kitanya rehal sedikit, kita pun sujud, ya. Allahu Akbar, sujud, ya. Bacalah sajadah wajhiyal lillazi ataupun bacalah bacaan dalam sujud biasa kita baca, ya. Bahasa biasa kita baca 3 kali. Kita dalam sajadah ni kita lebihkan 5 kali ke 10 kali ke, ya. Lepas tu kita pun bangun, ya. Bangun tak ada salam, ya. Bangun terus kita sambung lagi bacaan, ya. Sujud, lepas tu bangun sambung bacaan, ya. Itu namanya sujud tilawah di luar solat, ya. Jadi sekadar itu saja dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, ya, dan insya-Allah yang lainnya tak dapat hadir atau tak dapat masuk, ya, dapat, ya, daripada rakaman hari ini insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.